Bori abantu baito mweregister ase obonge koba members ekiara gochi motu abono ekiara William Ruto goisansa aria noroche gwetengura no bararia ebiama biabo naba Mudavadi naba Amason King Gold Coast kuzibono ntutogona batengane tuni y'omonto mwao yaikira asa oteba never again one chama UPA na ndo sikiamo na itoranya gotagererwa asa abarai baito banyamira batachorire na bari tutachoriri tigatori enjera yo korera abantu baito egasi tokore egasi asa obomo totigeri omana 2077 neikororo aba na inchi mbarore ngasi ya korirwe onye tera korekana ngorengeri mbaka okiuna into kurwa ba MCA abachumbe mo senator no mo women rep so that n'abantu banyamira to chamo onya ba pastor neji priest yatakire to sabamo tiga to sabamo osenya sai na konye nyamire kiagera na arebire chabiro obi kongusa abantu motu na mayo ozembinyare otamakuru among ourselves.